Malawi Brief. Boma lati lakhazikitsa nthambi yapadera yofuna kuwunikanso milandu yonse yomwe mazesa kusamvana pa za ufumu mdziko muno. Nduna yoona za maboma ang'ono a Ben Phiri anena izi pomwe amakumana ndi akuluakulu khonsolo ya Lilongwe, aphungu ndi makhansala. Rebecca Chimjeka Matemba ali ndi nkhani yonse. Ine Ben Malunga Phiri, Minister of Local Government. Phiri ati kusagwirizana pa nkhani za maufumu zimayambira kumabanja ndipo zina zimalowa ndale, ndipo anati izi zimapangitsa kuti anthu ena adzioneka ngati kuti maufumu awo anasankhidwa ndi anthu andale, ndipo akabweranso ena amafuna kuti mafumu achotsedwe ayikeponso anthu awo amene amakonda chipani chomwe chikulamula nthawi imeneyo, zomwe anati zikubweretsa mavuto osiyanasiyana pa nkhani yokweza mafumu. Aphiri anadandaula kuti nkhani za ufumu sizimafunika kuti zizipita ku mabwalo a milandu chifukwa zimachedwetsa makhoti. Aphiri ati nkhani za ufumu sizifunika kuweruzidwa ku khoti, koma ziziweruzidwa ndi aini ake amene amadziwa mtundu. Ndipo padakali pano boma lakhazikitsa makomiti apadera kuti awunikire maudani onse komanso awunikire maufumu onse ndipo abweretse anthu onse pamodzi. Pa mkumanowu aphungu a mumzinda wa Lilongwe anapempha ndunayi kuti pakufunika kuti boma la Lilongwe ligawidwe pawiri. Izi zinapemphedwa pamene ndunayi inanena kuti kufunika kuti makhonsolo a Blantyre ndi Lilongwe apeze malo ena omwe akamange maofesi atsopano. Koma mmodzi mwa aphungu a mdera la chigawo chapakati Monica Chang'ana muno anati ganizo lofuna kugawa pawiri boma la Lilongwe linakhalapo kalekale ndipo amafuna kuti ndunayi iwunikepo za nkhani. Koma padakali pano ndunayi yati unduna wawo uwunikira bwino nkhani mozama. Komanso pa msonkhano ngati omwewu mboma la Nkhotakota, Aphiri ati boma lili ndi chikonzero choyamba kulemba ntchito kugwira ntchito makhonsolo pa ndondomeko ya contract. Innocent Chunga walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Jimmy Chazama. Aphiri ati posachedwapa boma liyamba kulemba anthu ntchito makhonsolo pa kontrakiti pofuna kuti anthu azigwira ntchito molimbika komanso mwachilungamo. Nthawi zina anthu ogwira ntchito mboma malevu ena amati ndakhala ndiyeno ungagwira ntchito kasagwira ntchito siziyenda. Tetu kunena kuti level ina yake tiyapatse ndithu kunena kuti tikulingeni 3-year contract imene zimakhalira ma contract atitengere maboma akupita chitsogolo alimbikira. Wapa mpando wa konsoloyi a Faiton Coffee wati aonetsetsa kuti ndalama yomwe yanenedwayi yafufuzidwa bwino. Koma ifeyo ndiye kuti mmene mujanduna ati pasiraka chithunzi kuna kuti ayi pakuonetsa kuti Nkhotakota district council patasowa ndalama yakwana 600 million idonongeka sidagwira ntchito yake molondola muno bwino. Ndiye kuti inenso ngati fumu ya mzinda uno ndiye kuti ndikhala ndi kalondolondo kuti kodi ndalama imeneyo idonongeka fanda imeneyo ndi ya Malawi. Ndunayi isanakumane ndi adindowa inayendera chipatala chaching'ono cha Mwala wa Tongole chomwe chikumangidwa ndi thandizo la ndalama lochoka. Nthambi yoona zakagwiridwe ntchito kamankhwala a mbewu la Pesticides Control Board PCB lachenjeza za mavuto omwe angabwere chifukwa cha kusagwiritsa bwino ntchito kwa mankhwala a mbewu mdziko muno. Kutsatira ulendo woyendera kampani zingapo msabatayi zinadziwika kuti makampani ena akuphwanya malamulo akasungidwe kamankhwalawa komanso kuti ogwira ntchito mmalowa ali pa chiopsezo kamba kumbali ya thanzi lawo. Jimmy Chazama ali ndi zambiri mu ripoti ili. Wapa mpando wa nthambi a Victor Maziopa wati mankhwala ophera tizilombo ndi abwino poteteza zokolola, koma kugwiritsa ntchito molakwika kungayambitse matenda akulu pa umoyo wa anthu. Poyendera ku Lilongwe lachisanu, PCB inalamula kampani ya Export Trading Group kuti izisunga malo abwino mankhwala komanso kuteteza ogwira ntchito ake potengera kuti mankhwalawa ndi woopsa. Ra business omwe ubweresa mankhwala wa mdziko muno umapanga mwachinyengo kwambiri, akupanga zinyengo zambirimbiri chifukwa kufuna ma profit kusiyana kumaganizira za moyo wa anthu. Ndiye mabweresedwa mankhwala wa makhala olakwika komanso masungidwa mankhwala wa makhala olakwika komanso anthu omwe agwira ntchito ma company muja musakumasa malira ndi anthu azichandosa tetezedwa. Ata kudwala matenda osiyana-siyana chifukwa cha tsiku lilonse kukhala ndi mankhwala zoopsa kwambiri komanso kuzigwiritsa ntchito bwinobwino. Oyang'anira za malonda ku kampani a Felix Kazambala
anavomereza za nkhawayi ponena kuti kampani itsatira bwino izi. Tithandizira masitafu athu ochuluka. Ifeyo tioneka ochita bwino chifukwa cha ukadalo 1 moti tachilandira palibenso kuti tingajumphe-jumpheso apa. Tachilandira ndipo inuyo khala nokozeka pamene mutidziwitse kuti tsapano mukhoza kutumiza anthu odzatipanga train. PCB inalamulanso kampani ya Bear Malawi Limited kuti ilimbikitse maphunziro kwa ogwira ntchito ake ndi kutaya mankhwala omwe atha ntchito moyenera. Mkulu wa kampani Dalitso Gadama wati agwiritsa bwino ntchito malangizowa. Makemikoziwo ndoti panopa tikufuna kuti tikataye komano malamulo amanena kuti titaye mwadongosolo. Ndiye tikudikira kuti dongosolo limenelo likamalizika makemikoziwo tikatheso kwawo nongabwino moyenerera mmene malamulo amayendera. Ntchito yoyendera kampani zomwe zimagulitsa mankhwala a mbewu ikuchitika mdziko muno poonetsetsa kuti kampanizi zikutsata malamulo. Konsolo ya boma la Nkhatabe yati ndiyokhumudwa ndi kukula kwa mchitidwe wolowerera komanso kudula mitengo mu nkhalango zotetezedwa. Bwana mkubwa wa bomali a David Gondwe ati pafupifupi 30% ya nkhalango za mbomali zinaloweredwa ndi anthu pomanga nyumba komanso kutsekula minda. Feston Malekezo waza ndi ripoti ili. Agondwe anayankhula izi pamwambo wodzala mitengo pa sukulu ya primary ya Chipambo ku Nkhatabe omwe unakonzedwa ndi bungwe la Forest Malawi ndi mabungwe ena. Iwo anati nzodandaulitsa kuti mitengo imene imapulumuka ikadzalidwa ndiyochepa mwina osapitirira theka zimene zikufunikira kuti zisinthe. Chilengedwe mu Nkhatabe chikuonongeka kwambiri. Tikaona malekodi amaonesa kuti Nkhatabe ili ndi chilengedwe chabwino koma imaonesanso kuti mitengo yambiri kudulidwa mwachangu kwambiri kote kuti zimenezi tikazilekerera ndi kuti zinthu zionongeka kwambiri. Mawu ake wapampando wa bungwe la Forest Malawi Mai Judith Kamoto anati ngakhale kudzala mitengo kumaoneka kosavuta chofunikira kwambiri ndi kuyisamalira ndi cholinga choti ikule. Akamoto anayamikira anthu akuderako popeza kuti akhala kugwira nawo bwino ntchito. Kusamalira za chilengedwe sikungodzala mitengo kokha, kudzala pamene mitengo inadulidwa komanso kudzala minda ngati akalozera, kudzala pakhomo mitengo ya zipatso komanso kudzala mphepete mwa mitsinje kunena kuti nthaka isamakokoloke mvula ikachuluka. Mawu ake mfumu yaikulu Thula inavomereza kuti anthu akudula mitengo m'malo amene ndotetezeka mongotchulapo nkhalango yakaning'ina. Kupyolera ku ntchito ya watershed transformation imene ndi ya zaka zisanu, bungwe la Foresta lakwanirisa kudzala mitengo yopitirira 165,000 kuyambira mchaka cha 2024. Nduna ya zachitetezo Feston Kaupa yapereka mendulo kwa asilikali 1018 omwe anabwera kuchokera ku DRC komwe makakazikisa bata pansi pa bungwe la Southern Africa Development Community. Mwambowu unachitikira ku Kamuzu Barracks mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. All heads of security institutions present here this morning. Nduna ya zachitetezo a Feston Kaupa yati boma likhale likutumiza asilikali a Malawi Defence Force mdziko la DRC kuti akathandize kukhazikitsa bata mdzikolo. Pamene asilikali awa achoka ku DRC pali chiyembekezo choti asilikali naso apita chifukwa awa amakagwira ntchito imeneyi mosogozedwa ndi thandizo lochokera ku Southern Africa Development Community SADC. Koma pamene gawo limene lachoka tikuyembekeza kuti pakubweranso gawo lina limene asilikali atapite ku DRC pansi pa chithandizo chochokera ku United Nations. Ndunayi ati boma limatumiza asilikali mdzikolo pozindikira kuti mavuto akusamvana omwe ali kumeneko akhoza kukhudzanso Malawi ngati dziko lino litasankha kusachitapo kanthu. Tikuyenera kukhala anthu okhuzidwa ngati dziko kuti ku DRC kukhale bata kukhale mtendere, ndi cholinga choti kunonso ku Malawi kukhale bata kukhale mtendere, tikhale ndi chitukuko kuzera mu dziko limene lili bata ndi mtendere. Pa asilikali omwe Malawi inatumiza ku DRC, anayi anafera komweko ndipo mayina awo ndi Benjamin Chikwale, Nicholas Banda,
Chifundo Msumba komanso Frank Musa. Jen Answer Foundation yati cholinga chake ndi kuthandiza anthu ovutika kuphatikizapo okalamba. Yemwe adayambisa bungweli yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wanena izi atapereka thandizo la chakudya kwa mabanja pafupifupi 218 mdera la mfumu yayikulu Njolomole mboma la Nchewu. Answer afotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Betha Banda. Kuona mavuto amenali nawo anthu olumala anthu okalamba ndiyena ndipamenena nati zintchito zija ndizikhazikitse kuti zikhale ndipamene ndinayamba Jen Answer Foundation. Ambiri amene mwaonawa ndi anthu amene ndakhala ndikulumikizana nawo akasikoyamba kwapatsa chakudya ndakhala ndikupereka mbuyo kupereka chakudya kwa anthu aulumala. Anthuwa ndi ambiri pamene anthu akuzindikira kuti ndili ndi ntchito imeneyi ena ndi ena andifuna kuti afuna athandize ndikuti thandizo limeneli silikhala lakuchokera koma lifalikira madera ena. Tikupatsirani nkhani mwa tsatanetsatane kuchokera kuno ku Times Television TTV. Ndipo popitirani nkhani zathu, bungwe la Blantyre Water Board lakhazikitsa nyengo yodzala mitengo podzala mitengo 5,600 ku dera la Mudi mu mzinda wa Blantyre. Bungwe lati lili ndi chikonzero chodzala mitengo yokwana 60,000 mu nyengo ya chaka chino. Benedetta Chiwandamiya wadza ndi ripoti ili. Polankhula pamwambo wodzala mitengowu wapampando wa bodi ya bungwe la Blantyre Water Board a Stanley Chilwa adati bungweli likulimbikitsa ntchito yodzala mitengo pofuna kusamalira komanso kuteteza malo ake osungirako madzi. Iwo adayamikiranso mgwirizano olimba pakati pa bungwe la Blantyre Water Board ndi madera ozungulira omwe ati ukuthandizira kusamalira zachilengedwe. Ntchito yomwe ikuchitika kunoko ndi yodzala mitengo imene Blantyre Water Board imapanga kwa chaka ndi chaka. Andi ntchito iyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa mutaona malo komwe kutsedwa mitengo uku ndi malo akumudi timati kumudi catchment area komwe kuli Mudi Dam moti madzi mitengo iyi imathandizira kusunga madzi omwe anthu a Blantyre amadalira ndi ntchito iyi ndiyofunikira kwambiri. Mbuyo mu kwambiri tinali mavuto oti malo asamasamalira kwenikweni anthu amalowera malo ena kudula mitengo kumene kupangira makala ndi zinzake kwa panopa zinthu zamboyendako chifukwa ngati mmene mukuoneramo pamalo pano ndi mafumu anthu a skulu ndi azikulu ena ku Blantyre ena ngati ma MP ndi makansala ndipo zinthu zambokhala bwino kutengera ndi objective yathu nakuti kunoko zikhala madzi okwanira ku Blantyre kunoko. Wachiwiri kwa mkulu ona za nkhalango mchigawo chakumwera a William Mitembe wati kudukizadukiza kwa mvula kwakhudza nyengo yodzala mitengo ya chaka chino mchigawochi. Iwo ati mitengo 62 pa 100 iliyonse ndi yomwe ikumapulumuka ikadzalidwa mchigawochi, ndipo apempha mabungwe ambiri kuti alimbikire kudzala mitengo pofuna kubwezeretsa chilengedwe chomwe chaonongeka kwambiri kamba kakuotcha makala komanso kutsegulidwa kwa minda yatsopano. Tiyeni tituluke tibwezere kudzala mitengo chifukwa choti chigawo chino chakumwera ndiye kwaonongeka kwambiri. Chifukwa makala kuotchedwa kwambiri, anthu akudula mitengo kwambiri, ndiye malo ambiri ndionongeka. Ndiye pempho ndiloti tiyeni tizale mitengo komanso tiyisamalire. Gulupu uchinukire omwe anayimira mfumu yayikulu kapeni ya mboma la Blantyre kumwambowu anatsindika zakufunika kudzala mitengo. Ntchito imeneyi ndiyofunika kwambiri kudera kuno. Chifukwa chonena kuti kudzala mitengo kumatithandiza kubweretsa mvula mwachangu komanso madzi sasowa. Tiyeninso ni mankhwala ngakhale milimo timayipeza chifukwa cha mitengo. Dziko la Malawi linakhazikitsa nyengo yake yodzala mitengo ya chaka chino pa 16 Januwale ndipo ikuyembekeza kudzala mitengo yokwana 41 miliyoni chaka chino. Ndipo a Vicar General ampingo wa Katolika mu Archdiocese ya Blantyre a George Buleya alipikisa za udindo wa mpingo pobwezeretsa kuteteza komanso kulimbikitsa ntchito yosamalira chilengedwe. Iwo anena izi pamwambo wotsekulira ntchito yodzala mitengo ya mboma la Neno. Zambiri mu ripoti la Laiweleni Mpasa
lomwe wawerenga ndi Isaac Salima. Abuleya ati mabungwe achipembedzo ali ndi udindo waukulu olimbikitsa kuteteza zachilengedwe. Ife ngati Mulungu amene anatipempha kuti tiziyang'anira zimene zikuwerenga nkhani ya Genesis timayenera kukhala patsogolo ndipo ngati mpingo kukhala patsogolo kusonyeza anthu kuti mitengo yofunikira chilengedwe ndichofunikira kumachisamaliranso ife tikhale patsogolo. Ndifa chaka ndi chaka timatero ndithu kuzera mukadikomu komanso kuzera mabungwe ena amene tili nawo timayesesa kuti tizale mitengo tiaonese anthu kuti chilengedwe chofunikira komanso titeteze mitengo ndi kuteteza chilengedwe chonse kuti tonse tikhale pa ubale pa dziko limene Mulungu anatilengera. Mlembi wa bungwe la Kadecom ku Diocese ya Blantyre Amandinda Zungu ati bungwe lawo likutsogolera ntchito yodzala mitengo polimbikitsa ntchito yobwezeretsa chilengedwe. Kadecom ikugwira ntchito zosiyanasiyana ngati muno tili ndi project imwe tikuyitcha kuti Restore Africa yomwe tikupanga mu consortium kapena gulu la mabungwe angapo madera osiyanasiyana ngati kuMachinga, kuMangoti, kuKutipa, kuMzimba kumepera Kadecom kupanga kunokola miyendo. Cholinga ndi kubwezeretsa chilengedwe chachikulu kulimbikitsa anthu kudzala mitengo komanso kusamalira mphukira. Koma kuti akapanga chonchonso azitha kupeza phindu. Ndipo phungu wa nyumba ya malamulo wa derali Amere Kembo anayamikira ntchitoyi ponena kuti ikugwirizana ndi ndondomeko za boma zolimbikitsa kubwezeretsa zachilengedwe. Mitengotu ndi ntchito zambiri taona nimene zikukhalira masiku ano nthaka yathu yakukoloka chifukwa chosowa mitengo. Ndine ngati phungu nditenganso gawo kuti ndiawunikire anthu ubwino wa mtengo. Pansi pa projekiti ya Restore Africa Global Evergreening Alliance, bungwe la Kadecom yakonzekera kudzala mitengo yoposa 900,000 m'boma la Neno. Kampani ya TNM yachita mgwirizano ndi bungwe la Hope for the Blind othandizira pa maphunziro a ana omwe ali aulumali komanso amasiye. Thandizoli ndi la ndalama zokwana 375 miliyoni kwacha. Polankhulapo sainira mgwirizanowo ku sukulu ya Stella Maris Secondary mu mzinda wa Blantyre, mkulu woona za malonda ku TNM Asobuza Ngwenya wati mgwirizanowu ndi wa zaka zinayi. Benedetta Chiwandamia ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula posainira mgwirizanowu, mkulu woona za malonda ku TNM Asobuza Ngwenya wati thandizoli likupita kophunzira 63 omwe 56 mwa iwo ndi ochokera msukulu za sekondari pamene 7 ndi a msukulu za ukachenjede. Ndipo thandizoli likuphatikiza kuwalipirira school fees, kuwapasa ndalama zowathandizira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku komanso kupereka thandizo lolimbikitsa ntchito za mauthenga ku bungwe la Hope for the Blind. Angwenya anati bungwe lawo cholinga chake ndikufuna kulimbikitsa ophunzira amene alovutikitsitsa kuti athe kukhala ndi mwayi odziyimira pa okha. Pamene ali mu skulumu chithandizo chimenechi chiyathandiza kuti tilipire mafizi amene amafunika ku skulu komanso kuphatikizirapo ma allowance oti athandizikire kupeza zosowa zosiyanasiyana imene timatchula kuti upkeep allowance. Chithandizo chimenechi chiyambira pamene mkalasi limene alimo pakali pano amene ali form 1 ndiye kuti chithandizo chimenechi chiyatengera mpaka form 4. Chimodzimodzi ena amene ali makalasi osiyanasiyana form 2 form 3 mpaka nakafike form 4. Komanso amene ali mu university chithandizo chimenechi chiyatengera kuti kalasi imene alipo panoko tiyathandize mpaka nakafike kumapeto kwa kalasi yomaliza ku university kuti akhale odziyimira paokha. Mkulu wa bungwe la Hope for the Blind a Hastings Bwande ayamikira kampani ya TNM kamba kathandizoli ndipo apempha mabungwe ena komanso magulu ena othandiza kuti achite chimodzimodzi. Ife tindana 253 a TNM atenga 63 komanso pali ena 100 amene adakalibe ndi chithandizo komabe so timalandiranso mapempho oti kuchokera kwa ana kuti amutithandize timachita kunena kuti akadakali pano pepani sitingathe kuwonjezera ana. Tingapemphe makampani amene ali kunjawo ndi anthu akufuna kubwino kuti atatenga chitsanzo chabwino cha TNM chothandiza mosayembekezera kanthu kochokera kwa munthu amene akuthandizidwawo koma kungomuthandiza kuti munthuyo adziyimire payekha.
mmodzi mwa ophunzira omwe apindule nawo kudzera mu ntchitoyi yemwe ali ndi vuto lakusaona, Lucia Magwira, wayamikira thandizoli ndipo wati limuthandiza kukwaniritsa masomphenya ake ofuna kukhala katswiri wa zamalamulo. Izi zinthandizira zokuti ndimalizise skulu yanga mabwino kwenda mavuto ena ndiyena chifukwa pala anthu ena amene akukanika kukhala ndi opportunity imene ikuti anthu azalipira school fees ndipo akukanika kumalizisa maphunziro awo chifukwa masomphenya anga kuti ndizakhalira. Ndipo a Thomas Gama ndi mmodzi mwa aphunzitsi pa sukulu ya Stella Maris Secondary. Waifira bwera pa nthawi yake pamene anawa amasowa kuti athandizidwe nkhani ya school fees and other necessities. Chifukwa cha zifukwa zimenezozo zapangisana cha kulimbikira maphunziro awo. Pano pakuchita focus ku maphunziroka kusiyanso kudandaula pa zina ndi zina zimene zimakuza kumbuyo. Kupatula sukulu ya sekondari ya Stella Maris, thandizoli likufikiranso sukulu zina za sekondari monga Mzuzu Government, Lisubwi, Palombe, Mlanda Girls, St Patrick's, Ngabu ndi Nzimba. Ndipo sukulu za ukachenjede zomwe zipindule nawo ndi sukulu ya Chancellor College, Mulanje College of Nursing, Catholic University komanso St Joseph College of Nursing. Thandizoli likudzanso pamene kampani ya TNM ikukondwerera kuti yatha zaka 30 ikugwira ntchito m'dziko muno. Nkhani zathu ndi zomwezi.